السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا على قناة مايكار. اليوم ان شاء الله غنهضروا على الجيل الرابع من سيارة سكودا اوكتافيا، السيارة العائلية الغنية عن التعريف. هاد السيارة جاتنا بثلاثة الفئات: ليليغونس، ستيل بلس وبيزنس. ليليغونس جات بجوج لي بواط فيتاس، وحده مانيوال وحده اوتوماتيك. لا فينيسيون ستيل بجوج اختيارات من لي بواط فيتاس، وحده مانيوال وحده اوتوماتيك. ولا ديرنيير فينيسيون اللي هي بيزنس متوفرة غير لا بواط فيتاس اوتوماتيك. نبداو بالتعريف ديال المحرك اللي هو اهم عنصر في السياره. نبداو بالفئه الاولى، لا بروميير فينيسيون، وهي ليليغونس بواط فيتاس مانيوال، موتور 2 لتر تي دي اي diesel 4 cylindres, la puissance fiscale 8 chevaux, la puissance réelle 143 chevaux, le couple moteur 320 Nm, la boîte vitesse manuelle à 6 rapports, la consommation en ville 6 litres, la consommation en route 3 litres, ou la consommation mixte 4 litres, 7. La vitesse maximale 211 km/h, top speed du 0 à 100 8 secondes, 9. Le volume de réservoir 45 litres ou le volume de coffre 600 litres. Très spacieux bien sûr. نمرو حاليا لي زوبسيون ديال لا فواتور واللي هما سيت ايرباغ، سيستيم دونتي بلوكاج دو رو، كوريكتور الكترونيك دو تراجيكتوار، لونتي باتيناج دي رو، ريغولاتور دو كوبل موتور، فيها ايضا الفريناج ملتي كوليزيون، ايد او ديماراج اون كوت، سيستيم دو كونترول دو لا بريسيون دي بنو، ديريكسيون électromécanique à assistance variable, frein de stationnement électrique, disposition de fixation pour siège en fond, isofix bien sûr, climatisation des zones, détecteur de pluie, l'allumage automatique des feux, régulateur et limiteur de vitesse, aide au stationnement arrière, démarrage sans clé, vitre électrique, rétroviseur extérieur chiffon à réglage électrique, siège conducteur réglable en hauteur, accoudoir central avant, banquette arrière rabattable, l'héros 16 pouces, phare avant à LED, feu arrière à LED, vitre thermique teintée, rétroviseur et poignée couleur carrosserie, volant de branche multifonction bien sûr et en cuir, écran tactile 8 pouces, 25, prise USB avant multimédia, chargeur à induction, SmartLink avec Apple CarPlay, Android Auto, prise 12 volts dans le coffre. Le prix de la voiture, l'entrée de gamme هو 267 000 dirhams. حاليا هي en promotion فيها une remise de 24 000 كتبقى بالثمن ديال 243 000. On ajoute bien sûr les frais d'immatriculation 7 000 dirhams plus 4 000 dirhams de la peinture métallisée. الثمن كيبقى هو 254 000 dirhams. Le prix final, le prix clé en main هو 254 000. هاد la finition bien sûr l'élégance disponible aussi بلا boîte vitesse automatique واللي كتوفر bien sûr على les mêmes options اللي هضرنا عليهم. La différence qu'il y a dans la boîte vitesse ou le prix. Donc la boîte vitesse automatique, le prix d'elle est 287 000, déjà en promotion la remise d'elle 24 000 dirhams, 263 000 dirhams. Et quand des fois les frais d'immatriculation 7 000 dirhams, en plus quand des fois les frais la peinture métallisée 4 000 dirhams, qui est 274 000 dirhams ou هذا ثمن client en main. On passe maintenant la deuxième finition اللي هي ستيل بلس. نهضروا على لا بواط فيتاس مانيوال، نفس الموتور اللي هضرنا عليه من قبل هو اللي ايكيبي لهاد لا فواتور هادي، كتوفر نفس لي زوبسيون اللي هضرنا عليهم من قبل في ليليغونس، مي غنزيدو عليهم بليزيور اوبسيون اللي هما فار انتي برويار، سيستم دالارم افيك فونكسيون صاف، accès et démarrage sans clé, drive mode select, caméra de recul, jante en alliage 17 pouces. هاد لا فينيسيون فيها لي جونت 17 pouces, feu arrière LED dynamique, pack chrome extérieur, sellerie en cuir et en tissu, écran tactile 10 pouces, prise USB multimédia avant et arrière. وهاد لا فينيسيون هادي فيها en plus le cockpit. Le prix ديال هاد لا فينيسيون هو 298 000. هي déjà en promotion il y a une remise de moins 23 000 dirhams كيرجع الثمن هو 275 000. كنضيفوا عليها les frais d'immatriculation en plus كنضيفوا عليها 4 000 dirhams la peinture métallisée كيرجع الثمن client en main هو 286 000 dirhams. Le prix client en main. La même finition est style plus disponible aussi avec boîte vitesse automatique et même option اللي هضرنا عليهم من قبل. Mais la différence هنايا كاينه بلا boîte vitesse ou le prix. Donc le prix هو 320 000 dirhams. حتى هي déjà en promotion بإن remise moins 25 000 dirhams. Le prix كيرجع هو 295 000. كنضيف على ايضا 7 000 dirhams frais d'immatriculation. On ajoute plus 4 000 dirhams ديال la peinture métallisée. Le prix clé en main كيرجع هو 306 000 dirhams. Prix clé en main.
حاليا كنكون وصلنا لا ديرنيير فينيسيون اللي هي سكودا اوكتافيا بيزنس. فكيف ما قلنا كتوفر على جميع لي زوبسيون اللي هضرنا عليهم من قبل في السيارتين بجوج، سواء ليليغونس و ستيل بلس، باضافه بعض الخصائص اللي هما لا كليماتيزاسيون تري زون، ايد او ستاسيونمون افون اي اريير، تابي دو كوفر ريفرسيبل، كوفر الكتريك، جونت اون الياج 18 بوس. في هاد لا فينيسيون بيزنس ديسپونيبل بلي جونت 18 بوس، سيلري اون كوير الكانتارا، لا لوميير دامبيونس ا ليد في l'intérieur de la voiture bien sûr, ou le système de son de haute qualité Conton. Le prix de la voiture est 348 000 dirhams. Elle est en promotion, elle a une remise de moins 28 000 dirhams. Le prix qui est 320 000 dirhams. Quand il faut aller à 7 000 dirhams des frais d'immatriculation. Quand il faut aller à 4 000 dirhams de la peinture métallisée qui est client en main ou 331 000 dirhams.